Thema puo, Jisu zivitho. Khu 104. vorlie, kenei kelipie Jihova ki shükhe, u kenei pfhephra puo chüpie u kelakelie cekrieu ki shükhe, kethezie khashü se di puo mhodzü nu vorlie khe, uko keli di u kenei pfhe puo chüpie puo ki shükhe. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu kenei se di tsiedo puo rüsuotuo keler pete kelushü mu zelieya we. Tsiedo kehouchie hau nu Niepuu die se vor di kezashüketuo Dr. Rukovilie Sachü, Pastor. Tsali nu uko tashüketuo nie, Eli Avinuo Sorhie mu Eno Jiesekhrietuo, sede tsalikhu 78, hau kelipie Niepuu tshelie nyü, sede tsalikhu 78, puotei khapie tsali krüta nie tsüshüya. Jisu zie pie nie khrü kemesalie mo, tekuonuo zie pie nie khrüwa nyü. Nieko puo kepuko chü zeya mo, tekuonuo zie pie nie khrüwa nyü. Jisu ki vor mo me, puo nie chü kemesalie nyüya. Jisu nie khrüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki hai vorliecie. Jisu pie nie Khrista ze tuo nyü mo me, tekuonuo zie pie nie khrüwa nyü. Jisu u sü chü di krus geinu cie we, tekuonuo zie pie nie khrüwa nyü. Jisu ki vor mo me, puo nie chü kemesalie nyüya. Jisu nie khrüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki hai vorliecie. Jisu la kevor ki nie mesatuo nyü, tekuonuo zie pie nie khrüwa nyü. Teigei nu lhouketuo nie keselie nyü, tekuonuo zie pie nie khrüwa nyü. Jisu ki vor mo me, puo nie chü kemesalie nyüya. Jisu nie khrüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki hai vorliecie. Pfhe perhukewako ro kelhouwa di, tekuonuo zie pie nie khrüwa nyü. U kehou khrü dzüluo Jisu zo, tekuonuo zie pie nie khrüwa nyü. Jisu ki vor mo me, puo nie chü kemesalie nyüya. Jisu nie khrüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki hai vorliecie. Tsie, mhatsa se bu kesieso di puotei selietuo, therieu nu Ketholeshü kephrü, Enoli Kekunguonu Liezietsu bu Ketholeshü keweu nu phrüshü, kenieu Eno Kevikezo Sekhose bu Ketholeshü kesau nu phrüshü, mu Enoli Kevilevonuo Kesiezie deacon bu kecha chüshütuo, puotei khapie uko tsüshüya. A phrüshüketuo liro Ezekiel thuthe 36. Ezekiel thuthe 36. Khusokhu 22 nunu 32 ketso. Puotsü gei cayieu, Israel chü kesa lakelie. Süla Israel kiu ki pushücie, Niepuu Jihovae puya, Hei Israel kiu, A mhachüshütuo kezhü hauha nie la mo ho. Derei nie vorkecü seyieko donu perhukewa, a za kemesau la chüshütuo. Siro uko donu perhukewa, a za kezhau chü kemesashütuo. Sitse seyieko ae Jihova zo cü silietuo. Niepuu Jihovae siya, a nie geinu a kemesau uko mhi ki nu tha pekiekeshü ki, a seyieko donu nieko zelietuo, mu rünako pete nunu nie pfhü kengulietuo. Tsiu nie ze nie rüna nu la vorshütuo. A dzü kemesa kegiepie nie vashütuo. Sitse nieko mesa kemo kheko nunu mesalietuo. Tsiu terhuorhiko pete nunu a nie chü kemesalietuo. A thenu kesa puo khapie nie tsütuo, mu ruopfü kesa puo pie nie gei shütuo. Siro a nie geinu kecie tuoicü melou chüwatuo, sidi thenu kemene khapie nie tsütuo. A a ruopfü pie nie nu shütuo, sidi nie bu a chünukecüko medzilietuo, mu menuo di a pethokeshü zhoko zelietuo. Sitse a pie nie puonuoko ketsü kijüu nu nie lhoulietuo, sidi nieko a themia chülietuo, mu ae nie Kepenuopfü chütuo. A nieko mesa kemo kheko nunu nieko kelalietuo, sidi a lhacülhale kieshütuo, tsiu süu chü pekrashütuo, mu pekrie puorei khapie nieko gei shü lalie lho. A sibo bu puo si vü parlietuo, mu lie bu vi philietuo, sitse niekoe seyieko donu pekrie la kemezhiekecü ngu lalie lho. Sitse nieko nie kerüzhü zhoko, mu nie zho kesuoko rükralietuo, sidi nie kephoumako la tsiu mha kerütsekecüko la nie thuo nie ngu metsütatuo. Siro hauha nie la a mhachüshü mokecü nieko thuo siliecie, Niepuu Jihovae siya. Hei Israel kinuko, nieko zhoko la menga mu nie zhie tsüliecie. Puotei kevi puo ngu lalie di, thie a bu la sier di, kehou mhodzü thalaliekevi tei haha la, thierei nu kethezie khapie Kepenuopfü tsüshüyawe. Siro Kepenuopfüe kesia zhü nu a phou la se siershü di a bu nu vi mu sorho lalie di nu la vor, thie kepelemiako ze kepekro laliekevi chükesa hako la rei a kethezie khapie Kepenuopfü tsüshüya. Süsierei, u kehoue a suo mezhiekelie tei nu, puotei pete nu a la cha mu a va rükra, a khrie kevorko la a u kehou tsüphrümia puo kecü rei kepezie se di pesishüyawe. A ketho die phrüshüketuo liro, Mathi thuthe 3, khusokhu 13 nunu 17. Mathi thuthe 3, khuso 13 nunu 17. Jisu dzülu pfükelie. Süki Jisu dzülu pfütuo Galil nunu tuo Jordan nu Johan ki vor. Derei Johan süu chü motuo di sie, A n bu dzülu pie a ketsü mese, derei no a ki vor zhüte le, sita. Sirei Jisu sie puo ki, Kiu va sishücie, kekreilamonyü kemiatho zho pete chütishüketuoue u bu chükezhüu chülie ro puotou zokecü la. Süla Johan rei chüshütuota. Siro Jisu dzülu pfülie di, dzü nunu par mu metha, teiko kuoshü puo tsü, mu Kepenuopfü Ruopfü mekhrutuoi cur puo gei balie. Sitse teigei mhapfhe puo sie, Hau a nuo, a kekhriethou, a puo ngu a neithor zo, isi. Hau a nuo, a kekhriethou, a puo ngu a neithor zo, isi. Keze Niepuu ki u mezhie melolietuo mu. Tei mu kijü chükeshü, kekhrie n chükepfü hieko kelakelieu Niepuu Jihova, n kekhrie ngukemezhieko la thetshe theru pete pie n tsüyawe. N nuou Jisu Khrista bu hieko kephouma la siashü, mu kehoupuorei puo pelekelieu kechachie kerhei nguliekevi cha khrüpie hieko ketsü la n pezie we. Niepuu hieko tsiedo n kepelemia chü phre di, ler n rüsuo baketuo pele. Derei huomia tuoi tsü tsiedo rei Niepuu u khakesa pie n tsülie mo di, n pelelie mo di ler hieko donu ba liro, Niepuu no tsiedo süko rei rüchüshücie, süko nyüshücie sidi süko bu nu rei puotei tuo ki n kekhrie ngukemezhie khrükhro nu vorlieketuo no uko, Niepuu uko khruohishücie. Niepuu no tsiedo hieko bu nu bavüdo kevi hau rei ngulie di hieko bu vor di n rüsuo laliekevi, n za tshe laliekevi tei hau rei khapie hieko ketsü la n pezie we. Niepuu no tsiedo japie n kemesa ki nu lerkelie peteko rei tsüshücie. Siro online nunu n rüsuo keba peteko rei tsüshükelie chüliecie. A Niepuu hieko tsiedo n mhodzü nu vorkecü, hieko mengu kekrei tsü se di n mhodzü nu vor ba we. Niepuu huomia thedzü kezi u pie mesi u nou kemezhie di vor n mhodzü nu ba me? Niepuu no kerüli khashüyakezhau, no hieko pie chü kemetsashüyakezhau Niepuu zokecü, uko bu rei silie di thie Niepuu n pfhü vorkelie nunu thenu thu kepeluo, Niepuu mu nune ketho süsü ngulie di la pakelie chüliecie. Thie huomia kechükenyü chü di ler n mhodzü nu ba mo kisi, Niepuu süko bu nu zo shierei no n die nu pukeshü kemhie di, no hieko kejo vashüyakezha Niepuu, no hieko kechükenyü pete chü kesorho zhüyakezha Niepuu zokecü, süsü pele tuo di u nou thepfu di kesorho theja süsü ngulie di la pakelie chüliecie. Siro Niepuu tsiedo huomia Niepuu no japie u ketsüko la n thezie chüshütuo di, n thezie shütuo di ler ba mo kisi, Niepuu no uko kethezie rei lielie di ja phipie u kelhou nu shücie. Siro Niepuu tsiedo hieko mia kekra vor n rüsuolie zo, derei mia kekra ketsa kechie la kechükenyü la vor tsolie mo. Puotei hau nu Niepuu no süko rei ze balie, japie süko rei tsücie. Uko bu uko zü, u ba u zü nu zo shierei Niepuu n kekhrieko rükra di Niepuu n za tshe bakelie chüliecie. Siro Niepuu tsiedo bavüdo hanu hieko nuonuo, kesie zate hieko nuonuo Sunday school nu voryakezhako rei va rükraya we. Niepuu no ja phipie hieko nuonuo, hieko siezemia hako rei tsücie. Uko bu nu Niepuu nhicu medzü nunu Niepuu n kekhrieko silie di, kechachie kerheilie pie u kelakelieu chülie di, Niepuu teigei kedi nu u ya keneimia chü phrelieketuo Niepuu no hieko nuonuoko rei khruohishücie. Thie japie uko pethashüyakezha kepethamia peteko rei tsüshücie. Kevi kesorho theja khapie u tsücie, u nietayakemo theja, kesorho keserhei theja khapie u tsü di, uko Niepuu u kevitho-u se di n lie chükevor tuoi, uko bu nu zo shierei, vorketuo teiko nu zo shierei, Niepuu u kevitho-u se di n zapu chüshüliekelie chüliecie. A Niepuu, tsiedo no hieko donu ba di, japie hieko tsüshüketa hieko süsü pele di hieko kethezie pie n tsüya we. No japie kehou tashükethau rei tsüshü, sidi puo bu n medo kemhie nunu tsiedo n kehou tashüliecie. Siro Niepuu tsiedo n ketho kerhei die phrükeshünie rei japie unie tsücie. Thieko Niepuu no japie kerünyümiako peteko rei tsücie, sidi hieko bu thie, o Niepuu n die puoma kere tsüko rünyülie di hieko Niepuu ruopfü kelhou sü rei chü perheilie di Niepuu hieko bu kepele kelhou nu rei thiedzü ki n penuoko sa di lhoushülieketuo no hieko mengu tsü khro kesa lashücie. Niepuu puorhi kekrei zhü nu n zapu chükeshü pete mho ki ca shücie. Siro tsiedo Niepuu hieko ketshe nu n zapu chüshüketuo Niepuu Süko la rei chaya, japie uko tsücie sidi. Uko bu nu zo shierei, n zapu chükeshü geinu rei theja ngulie mu, tsiedo kerünyümia bu rei theja nguliecie. Siro tsiedo Niepuu hieko n nuo n kituo pastor kelhou la rei n pezie we, no puo se di Niepuu n zapu chü puo bu mia kekra la theja chü di vorzhükecüko la n pezie we, Niepuu no kevi keshürho theja khapie puo tsücie. Japie puo kikru rei tsücie, uko bu kere di n lie chükezhüko la rei n pezie we. Niepuu no n thuo peso geinu kevor mhasi theja khapie puo tsü. N kemesa Ruopfü bu puo kechu chülie di, tsiedo Niepuu puo bu ketho mu Ruopfü nunu n zapu chüshü di, tsiedo kerünyümia peteko bu nu rei theja kesa nguliecie. Hieko bu thie Niepuu n die puo ma kereko rünyülie di keva vo bata hie. Derei hieko bu Niepuu chü zekecü nu kevithomia chülie. Mu hieko bu kedietho, kemiatho kelhou lhou di, mia kekreimia bu hieko kelhou geinu Jisu Khrista kevi ngulieketuo no hieko khruohishükelie chüliecie, Niepuu. Siro tsiedo hieko, Niepuu hieko mhatho chü sa voketuo pete nu zo shierei, no ler, n kemesa Ruopfü bu ler hieko donu ba di hieko chathashücie. Mu hieko mhatho metsü pete bu rei n mhodzü nu lielie keshü chülieketuo la, no hieko khruohishücie. Hieko bavota hanu zo shierei, hieko vorkelie, hieko mia puo kecü kelhou rei khakesa pie n dzie nu n peleshü di, Jisu Khrista hieko rhalieketau za nu cha mu melo sa we. Amen. Tsie kethodie ketherü kephrü tei pebalietuo. Tsiedo keze di phrülieketuo, Pesikeshü 21 nunu 15. Pesikeshü 21 nunu 15. Puo tsügei tsayieu, teicie 1000. Süsie a teigei dieliemia puoe, puo dzie nu thekhe khesutho tsabiu, mu thegiro kemesi puo se di teigei nu kerkezhü ngu. Sidi puo kelhoupie thekhe khesutho nu shüwa. Siro teicie 1000 tsita kemochie puo bu seyieko se sa molieketuo la süu khawa. Se sawa molieketuo la süu khawa mu zasi rei vüwa. Hasie puotei keduoyo puo la puo phrilashütuo. Kesiamia keshako teicie 1000 tsita kemochie rheilalie mo, hauha rheilakesie therieu. Siro teicie 1000 tsita tse, puo kediekechüu nunu Satan phrilashütuo. Siro ukoe kijüu pfüthe vo kemesako razhüchüu mu nadi u keneithou hupfülie. Sitse teigei nu mi tecur di süko peka phrewa. Süsie a kediba kekra kezha puo siro sügei mia puo keba ngu, kijüu tsiu tei puo mhi ngu kinu tata, mu unie la thechü ngu salie mota. Siro dzükezhau kesiamia puo, puo nu ketuoko khashü. Tsiu kesia mu Hades rei unie nu ketuo kesiamiako khashü. Sidi themia pede kejüko u mhatho khieki sü chü u dienyakecü. Tsiu kehoupuorei u za thupie kerheiprü leshüda nu zhükemoko kelhoupie mizhieu nu shüwa. Pete pezie. Tsie Niepuu za nu se kevorko kengulietuo. Tsiedo chalie chüshüketuoko liro thepfuko. Mha kengulieta liro Eno Vivor Michio deacon bu se Niepuu thezie shütuo. Kepenuopfü thezielietuo. Tei pesotho keba kemesa kerhei Puo, n pezie we, n ketsi kevi, n kedietho, n kekhrie kezhako rükra di Niepuu, hieko tsiedo kethezie rüsuo se mhodzü nu vor ba we Niepuu. A Niepuu, a Jihova, no japie hieko ketsüko geinu, Hieko sükirka huoyo n za nu kengushüliete. No ngumezhie di hako lielie chü kemesalie di se medo keviu chüliecie, a Niepuu. Siro no ngumezhie di n Ruopfü bu hieko hüshü, hieko chathashü di, hieko bu n vieko pie n tsü si sakukelie, no hieko chathashücie, hieko khruoshücie, hieko kelhou, hieko mhaphruo, siro hie peteu pie n tsükelie chülie di, hieko bu nune nu lhoutuokelie chüliecie di, mha hako a rhalieketa Jisu Khrista za se n ki kekhro theja chashüya we. Amen. Tsie mia kra pfhe puo, Senior CE, tsali huduko ki rünyülietuo. Tsie kepesikecü tei khapie kehou kethepfü tsüshütuo. Süsiu uko diekepu Dr. Rukuvilie Sachü bu shie puotei selietatuo. Khrista u rhakelieu za nu nieko kelhou shüyawe. Longlaksho Mission Dliu nu mistiri mhatho kro puo chüketuo la, u kehou nunu Eno Rheichatuo Khromo, Eno Rükuoneisa Chielie, Eno Vihu Nudi, Eno Rükuoneitso Kire, Eno Abu Khezhie, Eno Senyü Keretsü, Eno Kelhouneisa Khezhie, Eno Zakielatuo Yiese, Eno Vilatuo Khezhie, Eno Jiesenikuo Mechülho, mu Eno Vichütuo Kehuo uko vote, thie la kitiekinu vortatuo si. Süsie Tezu Rüve Kro nu Eli Kekhriesizü Suokhrie, Eli Neitsizonuo Liezietsu, Eno Pheluopfhelie Kesiezie, Eno Vichühou Liezietsu, Eno Kezhaketuo Belho, mu Eli Lelievinuo Kesiezie uko vote, uko liro Lohit English School Foundation Day nu kepekro, süsie mission mhatho chü kemeyaketuo la thechü meho, mu thie kepele kro ze Kepenuopfü rüsuolie di, sodu la kitiekinu vortatuo si, nie kechaki Rüve Kro hanie la cha bacie. U Khedi Baptist kehou chatha leshüdau se par tsiedo kezashü ba. Pie kenyümia pielie di se vo phrü sidi u kehou zo mu chathako si ba rei vikecü se kepesishüya. Angami Mission Dilie mu mana pieyakezhako rei nie za meho di chülie ro viketuo se kepesishüya. Vorketuou zha kecha kehou zhü kechükenyü chükebako la Kepenuopfü ki kekhro cha latuo. Süsie vorketuou Niepuu zha du Kuda Village nunu mia kro puo vor zapu chüshütuo. Nie kecha nu mha hako la cha ba di la vor Niepuu rüsuo phrecie, nieko pezie. We Jisu Khrista nu dzülupfükelie. Peterei puo seu nu dzülupfülie ta zo cü nie si mo me? We dzülupfükecü nu puo seu ze puo chü di u khruwate. Sidi puo zayie se kesia nunu Khrista chü perhei lakelie mhie, u bu rei kelhou kesa se lhoutuolieketuo la. Romiako thuthe 6, khusokhu 3 mu 4. Tsiedo uko keze di kezalie kenyü dzülukepfü. Dzülupfükecü. Jisu Khrista liepie u vie chülie di dzülupfükecü rükra baya. Ketherü di khriesarüko kro kezha puo keze dzülupfükecü la, ketherü di pa kipfhükhro ba di u za kieshü liro mia puo puo kecü, lerkecü. Phi haki, u pastormiako ba di u za kieshü ro ler di, we kedipuo la dzülupfütuo zhü sikecü sü zhapu chüshü. Mu we zhapu chüshü liro süsiu u ketsokecü. Mhatsa die pengou se di u ketsokecü rükra baya. Dzülupfütuo di u ketsoketuo tei hau nu lerkecü, michie pe zokecü, kikemhie di ler, dieca puo kenie rei pushü shi. Jisu peletakecü, sürei puziekecü, sidi dzülupfükecü, u kese dojü u pepikelie, vor dzülupfükecü, tei sü rükra baya. Dzülupfükelie sie, u kenei, u kethepfu le tso mokecü, morei kikemhie di vorta shikecü, pulie si mokecü, kenei kethepfu shikecü, u gei vorkecü, dzülupfükelie tei süko sü rükra ba. Ketholeshü nu dzülupfükelie dze pu, Ketholeshü kephrü nu uko rünyükelie, Jisu rei dzülupfükecü. Mu Jisu dzülupfükecü teiki, teiko shü di, teigei hau a nuo a keneithou. Mu kepelemia kehoupuorei Jisu Khrista liepie u vie chülie di, Jisu Khrista nuonuo chüketa khe, hau a nuo, a nuopfü, a keneithou, a keneithopfü di Ukepenuopfü puo nuonuoko pevie pie, puo kedi rüvie nu chükeliemia. Uko bu Jisu geinu theja süko ngulieketa, uko kepele kelhou nu süko sü si di lhoutuote. Mu sükemhie di uko kelhou nu Jisu Khrista pelelie mu Jisu Kalvari geinu u la chükeshüko la, u khrü kemesakelie, u chü kemesakelie, uko süko sü rei situote. Dzülu pfükecü baptism, die hau mehoshü liro Greekmia die nu baptizo iya si. Mu hau liro uko kepuyakezha kemhie di sele sekeshü, petsekeshü, dzükhro selekeshü, sidi la parkecü. Mu hau liro chü kemesakelie sikecü die nunu se par shi. Ketholeshü Kesau nu dzülu kepfü dze pu vokecü peteko nu die baptizo sele di dzükhro lekecü, chü kemesalieketuo la nu sele di se la parkecü, dieca sü se di putuoya si. Jisu puo siedzeko bu vo di kijü pete nu dieliekeviu zashü. Sidi dzülu khapie mia tsüshünu di pukeshü ki zo shierei baptizo hau se si die hau se di dzükhro le di petse sekeshü dzülu pfükecü sü se die sü nunu pu shi. Dzülu pfükecü hau mia puo dzülu pfülie, Jisu Khrista lie pie puo vie chülie di dzülu pfülieta liro, themia sü we kijüu mhodzü nu a Jisu pelete, Jisu siedzemia chütatuokecü phrakeshü puo. Ukepenuopfü mhodzü nu, no a Kepenuopfü zo, a n pelete, sü phrakeshü, pelelieketa tha sü phrakeshü puo. Kehou bu zhapumia chükecü, morei kehou mhodzü nu rei phrakeshü. Mu hakoe Kemesa Ruopfü mhatho, Kemesa Ruopfüu thuo themia khruohi, themia rüchüshü di, themia bu puo tha hau nu vor di, Jisu pelekelie, dzülu pfütuo di, u dojükelie tha nu voryakecü vie puo. Dzülu kepfü hau mehoshü liro, kelhou keweu nunu kelhou kesau nu parketa. Jisu Khrista pelekelie geinu kelhou kesa puo se di lhoutatuo kecü, u kese, u pepi, u dojükelie vie puo kecü. Mu hala Corinthianmiako kenie thuthe 5 khusokhu 17 nu, mha peteko kesate. Voketako nunu chü kesaliete. Sikecü la themia kehoupuorei Jisu Khrista pelelieta liro mha pete kesatakecü Ketholeshü kepelemia dze pushü. Mu dzülu pfükecü hau Ukepenuopfü ze di puo chüketa. Mu Khrista mou nu, kehou nu, Khrista mou nu, Khrista ze di puo chükecü, kepelemiako ze di puo chükecü church. Khrista mo hau nu keze di tsüphrümia mo puo chüketa therieu mu sü zhapu. Jisu Khrista pelelie di dzülu pfükelie hau Ukepenuopfü rei. Jisu dzülu pfükecü teiki Ukepenuopfü pukeshü kemhie, thie themia hau a nuo chüte, hapfü a nuo chüte, a thie puo krü chüte, di Ukepenuopfü puo nuonuoko pevie pie puo vie chükelie. Ukepenuopfü bu u peviekelie. We Ukepenuopfü nuonuo chüketa zasi kemeyietho puo themia kelhou nu. Mu süla nu dzülu pfükecü teiki Puou, Nuou mu Kemesa Ruopfü za nu dzülu khashüya. Mu sükemhie di Jisu Khrista pelekelie geinu zo shierei, Puou, Nuou, Kemesa Ruopfü pelekecü, Ukepenuopfü u kephouma nunu u khrü kemesa u rhalietakecü, sü pele, sü phra, mu sü zhapu chükecü nu, kengu nu, kijü mhodzü nu, kehou mhodzü nu, sü se di zhapu chü di dzülu pfüya. Puou, Nuou, Kemesa Ruopfü za nu dzülu pfülietakecü hau Ukepenuopfü kekuo khrükhro lhoutatuo kecü. Ukepenuopfü zho rüli kevi sü nu lhoutatuo kecü. Ukepenuopfü kedi rüviu nu lhoutatuo kecü. Ukepenuopfü vie chütatuo kecü. Sikecü la dzülu pfükecü Ukepenuopfü za kie di lerkecü. Puo nuo Kemesa Ruopfü za kie di kepele nunu sü lhoutatuo kecü u kese dodzü pepikelie hau. Hau mha kemeyie se puo. Le kejüluo di chüwakecü vie mo. Derei menuo le pesü mu u kepele nu u kese dodzü pevi se di chü morosuokecü. Kekreilamonyü kediko mho kediu Kepenuopfü za kie di hau chüyakecü la. Mu hakemhie di Ukepenuopfü pelelie di kelhou kesa puo se lhoutatuo di, u pepi u kese dodzükelie ki, sü kheki sü chü di, kelhou kesa puo nu parketa. Themiau we kijüu nu lhou ba zo. Puoe puo siezanuomiako rei kemhie zo, puo kikru nu ba zo, puo zemiako rei ze di lhou ba zo. Derei ruopfümiau nu kelhou kesa puo parketa. Mu sü kheki sü ze di pepikelie kelhou kesa puo nu parkelieu kheki sü chü di sü thiethie lhou vokecü nu sü rüdi rüli parketa. Kelhou Jisu Khrista zhorüli kelhou nu lhou vorketa themia kelhou nu paryakecü ketho die uko ki pushü. Mia puoe dzülu pfülie di kepelemia chülieya mo. Derei kepelemia chülieketa la dzülu pfüya. Mu hakemhie di kepelemia dzülu pfükelie, Ukepenuopfü peleketa hau Jisu Khrista pelekecü phrakeshü mu dzülu pfükecü mha hanie ha keze keduo di ta si tuoyakezha kepele kelhou nu ngulie vi. Pitor nuoko Jisu pelelie puo siedzi chütuo, sidi Jisu teigei khoketa sie uko dieliekevi zakecü nu, nie kejo kemu phralie, nie kephouma nunu rüdilie, sidi dzülu pfülie. Silieliro nieko kechachie kerhei ngulietuo kecü se di zhapu chükeshü themia, Ukepenuopfü kedi nu sü rünyü tha di vorketa uko mhakechüko leshüko nu phrülieya. Mu hakemhie di dzülu pfükecü nu u kejo kemu phrakelie, rüdi rülikelie, confession mu repentance. Mha hakoha ba mo di dzülu pfükelie sie thetho chükecü kelhou nu parlie moteyakecü. Kekreilamonyü u kelhou nu dzülu pfükelie, Khrista pelekelie hau we kephoumamia takecü. Mu Ukepenuopfü zo mo liro miapuorei u rhalie lhokecü, kepele sü. Mu kelhou keweu nunu rüdi se kelhou kesa nu partatuo kecü, kepele mu dojükelie sü geinu paryakecü. Hakemhie di themia, Jisu Khrista pelelieta liro, rüdi rüli, Ukepenuopfü zho keviu penuo mimia vorlieyakezha themia kelhou gei ngulie vi. Baptism dzülu kepfü hau mehoshü liro, Jisu Khrista puo kijü nu lhoukecü teiki puo ordain chükeshü vie puo. Nieko kepelemiako hau chücie. Kepelemiako hau chü di huoniehuo chathapie kepele kelhou nu lhoutuocie di puo se di kepelemiako chathakeshü, ordain chükeshü, kehou bu sü chü mu ze di lhoutuo morosuokecü. Kepelemiako chathapie sü kehou sü nu chütuo morosuokecü. Kekreilamonyü kepelemia keze di mo puo chü di bakecü hau nu, huoniehuo chü kethepfu se balieyakezha, kepelemia kepekrokecü, kepelemia keze di kehou puo chükecü hau mha meyiethor zo. Mu süla dzülu pfükelie teiki, dzülu pfütuo di vor di theza chakecü teiki, u deaconmiako zo shierei se di dzülu pfütuo vorkecüko chathashüyakezha puo liro, dzülu pfülie di u kehou kepele mo ze kepekro mo tuota hiecie. Morei kehou puo nunu dzülu pfülie di vo di kekrei puo nu, uthuo u kerü ki chü di tuota hiecie. Derei keze di Khrista mo nu keze kepekro tuocie kecü se di kechathashü siya. Mu sükemhie di Khrista mo keze di kepekro keba, Ukepenuopfü themiako pfhü kengupie kepele mo sü nu chükelie, huoniehuo chü kethepfu, huoniehuo chathapie kepele sü nu kekhruohi balieyakezha. Mu sü geinu Kepenuopfü za chü kemeyielieyakecü la, Niepuu we sü uko bu chünu di khakeshü vie. Jisu khakeshü hau mia puopuo kecü u kepele kelhou nu, hau le pesü, le menuo di, hau teisonhie se di u ketso. Dzülu pfüliete mu tsüki sünu sü si zote ikecü mo di, se di u ketso, se di u kelhou nu lhoutuokecü mha kemeyie puo. Kekreilamonyü dzülu pfülie, Jisu Khrista pelelie di dzülu pfükelie hau we, a rei Jisu siedzemia chüte, discipleship. A rei Jisu siedzemia puo, pfü puo chüte ikecü, u pepi, u kese dojükelie. A Jisu die ze nu lhoutuo, puo chatha nu lhoutuo, puo khrüprei nu, puo zhoperüli nu lhoutuo di sü u kese dojü u pepikelie. Hau we mha puo, khunhie puo, tei puo chükelie vie mo. Derei rüli rüli nu sidi memia shieryakezha. Va puo, mia puo pukecü haikecü puo si, discipleship, siedzekecü sü, kehou la mo. Hau we memia ketamia la zo idi pu derei sü we kekrü. Kekreilamonyü Jisu siedzekecü discipleship hau we dzülu pfükelie nhie nu sede di memia zo vo Khrista phichü tsoketuo. Khunhie puo we Khrista ze di mhodzü kesekecü nhie sü ngulietuo kecü Ketholeshü uko ki pushü. Dzülu pfülie di Jisu siedze chü di lhoutatuo kecü. Sunday puo voketa teiki uko Ketholeshü kepele kelhouzho-u, u krüpfutsanuo kelhouzho-u dze kepushü. Kikemhie di u krüpfutsanuo kelhouzho keweu nunu rüdi kepele kelhou nu par shikecüko uko kepushü. Mu sükemhie di Jisu siedzekecü kelhou keweu nunu rüdi kelhou kesau nu parkecü. Bible kelhou kezhou nu parkecü. Voketa kelhou zho keweu khawa di kelhou zho kesau nu parkecü vie. Mu haidi dzülu pfükelie geinu, pelelie di dzülu pfükelie geinu, kepelemia puoe puo kelhou nu memia shierei memiamia vo di. Khunhie puo vo Khrista ze mhodzü kese, ze kesekecü nhie, sünhie sü Khrista phichü mhielietuo kecü, uko bu sü huo vo zolie nukecü Paul we se di uko ki pushü. Mu Khrista phichü huokecü hau we, morei puo kelhou zho keviu nu lhouzhükecü hau we, memia zhükecü, vi zhükecü, Khristamia kelhou nu lhou parzhükecü vie. Johan dieliekeviu nu dzülu kepfü hau dze pukecü nu se vo di, uko ketherü phrükecü nu pesikeshü leshü phrülie. Eschatology-u ze kemedzükeshü, khunhie puo Jisu la vor di u zelieketuo dzeu rei ze kemedzü mu sü nunu rei puotsa puo la vacha kesashükecü dze puya. Mu hakemhie di dzülu pfükelie, mia puo kijü nu Jisu Khrista pelelie di dzülu pfükelie hau we, khunhie puo vo di teigei Ukepenuopfü ze lhouketuo la puo dojü chü vozhükecü chau. U kese bakecü chau. Morei Ukepenuopfü nupfhüu therhiekelie. Jisu pelelie di puo ze di puo nuonuo chüketa. Mu sü nunu Ukepenuopfü nupfhüu therhiekelie sü chükeshü zasi kemeyietho puo kecü Johan dieliekeviu thukeshü we sükemhiekecü nunu rei dzülu kepfü dze pukecü sürei Ketholeshü vachayakezhamia pu. Mu hakemhie di mia puo Jisu pelelie di, Jisu liepie puo vie chülieta liro dzülu pfülieya. Mu dzülu pfükelie sü geinu kehou nu keze tsüphrü chülieyakezha. Uko krotho puo medzituo liro, organization kezha puo kevi puo nu sü tsüphrü chütuo liro, sü we puo zhorüliko pete phrücü di u a rei chü mu zelietuo kecü sü sign chüwaya. Morei leshüki puo nu vo zo shierei, leshükiu zhou ze di, o mu u chütuo kecü sign chüya. Sükemhie di sorkari kam kechümia zo shierei, mhatho mhachü kehoupuo kechü nu zo shierei, sü chü mu zelietuo kecü, sü khrükhro balietuo kecü, o mu u chü di, uko sünu sign chüyakezha ngulie. Mu hakemhie di Jisu Khrista liepie u vie chülieketa sü dzülu kepfüu nu zhapu chükeshü, a rei n die ze nu lhoulietuo, n zhou nu lhoulietuo, n chathau nu lhoulietuo kecü, Ukepenuopfü ze di o mu u chükelie mhatho, themia kelhou nu zasi kemeyietho puo. Dzülu pfükecü hau Ukepenuopfüe, kepuo, Ukepenuopfü sie Kepenuopfü kekrei ba mo kecü. Mu kijüu mhodzü nu, kehou mhodzü nu, hau phrakeshü. Puothuo kehoupuo chüta zo shierei, mithuo a se kehoupuo chüwa zo shierei, a ya suota zo shierei, a Ukepenuopfü siedzemia chütatuo, puo pele di lhoutatuo. Süthede puo sü rülekecü, süthede puo puoca sükecü, uko dzülu pfükecü nu süthede puo le pesu di dzülu kepfüu nu parlie mo mesi. Kekreilamonyü Ukepenuopfü siedzi chütuo di parkecü hau nu vi rei suo rei, rü rei re rei. Haizo di puotsa puo za puo, puo nanyü puo vakecüu mote. Derei süu we kehou chü rei, puothuo kehoupuo chüta zo shierei, Ukepenuopfü siedzi chütatuo di parkecü we viekecü la. Mia puo dzülu pfükecü, a Ukepenuopfü nuou Jisu a rhakelieu a puo site. A puo siliete. A kelhou nu a puo site kecü phrakeshü zasi puo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü si mo di, uko sünu lertuo liro, sü mha kekrei puorei talie vi. Derei Ukepenuopfü siketa la we sünu lerte. Mu Jisu rei pushükecü, a Apuo die ze chülie di Apuo nu ba. Mu sükemhie rei nieko rei a die ze chülie di a nu baliecie. Morei nieko rei a die ze chülie liro nieko rei a nu balietuo. Ukepenuopfü ze kepero, Ukepenuopfü sikemomia mote. Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista geinu we rei Ukepenuopfü si ngu mu peletuoketa dzülu kepfü nu sü ngulie. Mu dzülu kepfü hau liro Pitor kerieu thuthe 3 khusokhu 21 nu pukeshü, u kerhu, u chü, u mo nu khrükemesayakezha kemhie di khrükemesakecüu la mo di, u nu u pejokecü, kephouma la u pejokecü, sü nunu u khrükemesalieketuo la. Mu sü liro kephoumau nunu u khrükemesalieketuo la ikecü pukeshü ngulie. Kepelemia pete dzülu pfülie morosuo. Bible nu uko ki pushükecü kemhie di, Bible nu pusashükecü we kijü nu Ukepenuopfü za phra mengaya liro, puo mhodzü nu puorei u za phra motatuo kecü, u za pu motatuo kecü. Mu dzülu pfükecü hau we Ukepenuopfü zhapu chükeshü, mu puo siedzi chü di lhoutatuo kecü zhapu mhatho kerietho kecü la. Ketsokecü puo parya, kepelemia pete dzülu pfülie morosuo ikeshü teiki, kekreilamonyü mia kro puoe dzülu pfükecü teiu ngulie mota di kepelemia chülieta zo shierei, kesia kejü kijüu ze kekhoteyakecü la. U kehou chüyakezha puo liro sikecü huo nyita liro, mia puonie vor di dzülu kepfü nu dzükhrolie di zhapu chüketuo, puo chü puo mo puo sorho puo tha chü la nu chülie reta liro, vo di liethomiako puo ze kerüchükecü teiki, no khunhie puo kevi kesorho ngu lalie liro, no sünhie dzükhrolie di dzülu pfü di zhapu chü latuo mokecü, o mu u chü di sü mhathou khapie puo tsüshüya. Mu hakemhie di dzülu pfükelie hau geinu rübei u kelalie lho, derei kepeleu nu parkelie geinu. Derei we chülie vi di sü zhapu nu chüshü mota liro, Ukepenuopfü mhodzü nu sü we kekrü. Derei Ukepenuopfü themiau nu si, mu mha ketsokecü, kekrei kekreikecü rei shierya. Sikecü la kehoue Ukepenuopfü mu unie donu pepikelieu zo. Unie thuo unie donu kerüchükelieu. Mia puoe puo sitakecü, morei silietakecü, siliro, kehoue sümho, puo mu Ukepenuopfü unie donu sü khapie, Ukepenuopfü pelewatekecü, sükinu puo thela chüwaya. Mu hakemhie di dzülu kepfü dze mehoshü liro, Paul we Rommiako thuthe 6 khusokhu 3 mu 4 nu, puoe ruopfü nu kikemhie te shi kecü sü uko dzülu kepfü, Jisu pelelie di uko dzülu pfü bayakecü sü ruopfüu nu kikemhie shikecü thapie kiekeshü uko keze mehosashünyü. Paul-e pushükecü nieko si mo me? Jisu Khrista pelelieketa khe, puo seu nu puo ze di siawatakecü, dzülu kepfüu nu sü zhapu chüwatakecü sü si mo me idi Paul-e ketso. Mu uko dzülu pfükelie, Jisu Khrista pelelie di dzülu pfükelie hau, Jisu ze di puo Kalvari geinu la siakeshü, kephouma la siakeshü sünu we rei u kephoumau pesiawate. Süla Paul-e n kephoumau pesiawaketa no sü si mo me? Khrista kijüu kephouma pfü di Kalvari geinu siakeshü teiu nu, no rei sünu kephoumauko pesiawaketa no sü silie mo me kecü Paul-e se di Rommiako ki ketso. Kelhou keweu, uko kelhou keweu sisü liro, dzülu pfülie kemo, Jisu Khrista peleliekemo mhodzü. Mu kelhou süue Adam geinu kephouma ro uko gei vortakecü, kephouma ciu uko gei tuokecü, uko sü si. Derei Jisu pelekelie khe, Jisu geinu kelhou kesa puo ngulieketa, Ketholeshü uko ki kepu, uko süko sü, uko la mha kesa se zo lhota mecie. Kelhou kewe hau mehoshü liro, kephouma kelhou mehoshü liro, hau we mha kekhakecü, mha mia kemvü chü morei mia kevü pie mia bu keviu nu vor mükecü, kesuou nu tuokecü. Mu Paul we hala nu pushükecü a chütuo bakecüu chülie molie. Kekreilamonyü kephouma la nu a chülho bakecü sü chüla lata petuoyaliekecü Paul we sü se di pushü. Mu haidi kelhou keweu sishü liro sü kesuou nu uko teshüpie tuoyakezha. Uko suokecü situo bate, kepelemia chülieketa nunu uko keviu nguwaketa, keviu siwaketa, derei kesuou we uko bu kelhou keweu nu la votatuokecü, themia teshü la lakecü, uko süko sü, uko kelhou nu pete rei ze kese mu metha baya. Nhicunuomia kelhou mehoshü liro, nhicunuomia kikemhie di mha kesuo dojülieya shi. Miapuorei u pethashükemo nu, süko sü gei parteyakezha. Kekreilamonyü hau themia kelhou we kephoumau nu vorkecü sü themia gei tuokecü la. Mu süla nu Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista bu Kalvari geinu sü pesiewatuokecü, sü penyüwatuokecü, puo Kalvari geinu siakeshü, themia kehoupuorei Jisu pelelie di dzülu pfülieta liro, dzülu kepfüu nu sa sü pesiewaketa. Jisu Khrista kephouma pesiewakecü kemhie di kephoumau Jisu Khrista geinu pesiewaketa. Nieko sü silie mo me kecü Paul we se di themiako ketsokecü, tsiedo rei uko se di uko ketsoshü rüvi. Jisu pelelie di dzülu pfükelie hau kepelemia, puo kelhou kesa puo nu parketa zasi therie kemeyiethou. Mu baptism piekelie hau liro we Ukepenuopfü ze di puo chüketa sü thapie u kie rei shü, kijüu kie rei shü, mu Ukepenuopfü mhodzü nu kiekeshü vie. Jisu Khrista pelelie di lhoutuota zo shierei kephouma kelhou hau u ze di kesü situoyakezha. Mu hala nu we dzülu pfülieketa, Ukepenuopfü nuonuo chüketa hau puotei pete nu hau se di u chü kethepfulie, sünu mo di hatsa tuokecü, Jisu kepele kelhou nu tuokecü, sü u pepilie, u khapie sünu chü sizhü morosuokecü, kepele kelhou nu sikecü uko gei ba phre. Kenieu liro Paul pushükecü, Jisu pelelie di dzülu pfükelieu nu, Jisu sa di n khruwatakecü no si mo me? Jisu ze di siawaketa, Jisu sa di khruwaketa, Jisu siashü Kalvari geinu puo khrukewa kemhie di, uko rei kelhou keweu khruwatakecü. Mu kekhruwaketa sishü liro uko silie kerüthou sü ba sa mote, ngu sa lhote, vite. Voketako khruwatalie, se la par sa hietalie, puocau tse metha. Mu khruwaketa sü liro vote, siate, ba sa mote, puo kekuo ba mote, se di mha kevü kebu sa lhote, sü bu themia donu mhachü perhu sa lhote, kepu sa lhote, ikecü puocau tse metha sükecü uko si phre. Mu hakemhie di Jisu pelelie di dzülu pfükelie sü Khrista geinu sü u kelhou keweu khruwaketa, kephouma kelhou kewe sü khruwaketa, Adam geinu vorkecü sü khruwata di Jisu geinu, Jisu kerheiu ze di rheituotatuokecü uko ler liro mhatsa seu nu sü keputuo. Jisue kephouma la nu krus geinu siakeshü, puo uko kephoumako pfükelie, uko kephoumau khapie puo geinu puo sa pesiewakecü. Puo siata di khrukecü nu uko rei uko khruwakecü, uko kelhou, kephouma kelhou sü khruwakecü. Derei thie kelhou nu mehoshü liro uko sü kephouma kelhou khruwata zorei, uko kephouma ze kesükecü, kephouma ze kesekecü, hako uko kelhou nu ze ciemelie keseya. Mu Khristamia kikemhie di uko hau mhokuolie vituo ga? Kikemhie di siata khruwata liro, kikemhie di sünu lhoulata molie vituo ga? Paul-e ker di verse 11 nu, nieko thuo nieko sa phrüpie Ukepenuopfü nuonuo chütakecü, sünu tuo siliecie kecü Paul-e pushü. Mu thuo sa phrüpie Ukepenuopfü nuonuo chüketa sünu tuo si mo liro, u thuo u remind chü sikecü sünu ba mo liro, kelhou kewe la par di u kekhakelie, Satan-e sü se di u kekha lakelie, themia kelhou nu ciemelie sü ze kese zhüya. Derei dophi ze kesekecü teiki, mha pepikecü teiki, Ukepenuopfü die u ki pukeshü kemhie di u sa phrüpie sünu chükelie, Ukepenuopfü nuonuo chütakecü sünu chükelie. Mu Paul-e hau die puo rübei zo mo di puoe thezho puo kemhie di puoe command khakeshü, nieko siliecie, siliro vituo ho kecü se di kepelemiako tsüshü. Mu u bu sa phrüpie Ukepenuopfü nuonuo chüketa sü die hau we present tense nu ba si. Hau we ciemelie chü ba morosuokecü, chü si ba morosuokecü, va puo siwa di khawakecü mo di ciemelie sü u sa phrüpie sünu chü si zhü morosuokecü. Mu hau geinu kekuo, kekhruo nguliekevi uko kelhou gei ba. Paul-e pusashükecü, nieko Khrista ze di siawata, khruwata liro, Khrista rheila siekelie tuoi nieko rei rheilalietuo. Mu uko Jisu la vorkecü nhie rheila siekecü sü we uko puo zayieu ngutsi moluo. Jisu la kevor nhie nu sü ngutuo. Derei kijü nu lhoukeba teiki uko Jisu rheila siekelie victory kekuo sü uko kelhou nu lhoulie vite. Jisu rheila siekelie kekuo sü la nu uko kepele kelhou hau nu Satan ze di ruopfü rhüu nu uko kuoliekevi, uko sünunu rübei uko kekuo bakecü zo. Jisu pelelieta liro uko rei Jisu rheila siekelie tuoi kekuo sü uko gei ba. Kepelemia puotei kekra nu kekuo sü ne ketewayakezha, morei kekuo sü rükralie moteyakezha. Jisu rheila siekelie kekuo sü, ngukemezhie kejo vakelie kekuo sü uko gei bakecü. Mu sü se di kesuo ze keperhielie vikecü, kesuo mho kuolie vikecü puotei kekra nu sü rükra motaya. Derei hau geinu rübei uko thie kesuo do ze keperhieliekevi zo. Ukepenuopfü uko bu puo pelekelie sü rübei zo kemo puoe uko bu kekuo rei kijü nu lhou bakecü teiki rei ngukelie. Mu kepukeshü kemhie di uko khunhie puo la vo di, sie di rheila sie di vo Ukepenuopfü ze di ditaketuo tei sü we vor mo zaluo. Rheila siekelie themo la kesa puo chü di la siekelie sü teiu vor moluo. Derei rhei siekelie kekuo sü we pete kepelemia pete gei uko kekuo chülie vite. Mu Jisu rhei sieketa sie puo kelhou mehoshü liro, mhakipuorei Rommia chüpahiko puo telalie kenjüketa, puo dukhri lawalie kenjüketa, puo siedziko vo kengukeba teiki puo kikhapfü keba nu puo tuoleketa, puoe puo chü puo mo ruopfüu nu tuoketa. Kengu we Jisu kengu ba zo, chü mu zie thiedzü uko ngukecü sü ngu zo. Derei puo kelhou we ruopfüu nu tuoketa. Sü we mhakipuorei sialaliekelho kelhou nu tuoketa. Mu Bible we süla kekuo sü kepelemia gei balietuo, kepelemia sü ngulietuo kecü. Jisu pelelie di dzülu pfükelie tei hau nu uko dzü khrolie di parkecü süko sü zasi süko sü chüshüyakezha. Kekreilamonyü kekuo süko uko gei vorketa la. Siawate, khruwate, derei rheilaliete. Derei rheilakelie sü we kelhou keweu nunu rhei zo mota di, Jisu Khrista geinu rhei bakecü, kelhou kesau se di rhei bakecü. Mu ha la Jisu pelelie liro uko u khapie Ukepenuopfü tsü di dzülu pfüya. Kisükiya nu mehoshü liro, thepfu mu thenupfü unie die phrakecü di, unie ring sekecüya. Mu sükemhie di dzülu pfükecü, Jisu pelelie di dzülu pfükecü hau we a n viete, a thie n viete, a thuo a medo chü di lhoulaketuo mote, a n viete Ukepenuopfü. Mu no rei a viete, no a puou chüte, a nuonuo chüte kecü sü Ukepenuopfü mhodzü nu phrakeshü khapie, u kelhou khapie Ukepenuopfü tsüwakecü zasi sü vie puo. Mu ha la nu Jisu pelelieta liro, kijüu a sietsa, Ukepenuopfü a mhodzütsa idi uko tsali puo chüyakezha kemhie di, Jisu siedzi chü di lhoutatuo kecü. Parkelie hau sie kepele kelhou nu lhou voketa, uko kelhou nu puo sede chüteya. Uko keze di uko dzülu pfükecü teiki dieprakeshüko mehoshünyü, uko haki uko screen nu khashütuo. No n kephouma mu sü menguko pie krus geinu puo thela chüwatuo, n nou kedilie tuota zo mo, idi uko ketsoshü liro, u a chüliete. Mu u kepeleu mü kemetishükecü. We peleta di phrakeshü sü mü kemetikeshü. Mu hau liro uko nyü kepukeshü kemhie di, u kelhouzho kedikeshü, kelhouzho keweu nunu, kelhouzho kesau nu parkecü. Mu ha Ukepenuopfü nuonuo siedzi chüta ho, mu chütatuo ho kecü, kelhou kesa puo lhoutatuo kecü, we phrakeshü, dzülu pfükecü teiki phrakeshü vie, uko rükra phre ba mecie. Kenieu. No Ukepenuopfü nuou Jisu Khristae n kephouma la krus geinu siakeshü, mu kesia nunu rheilashietakecü pele, siro puo n kelalieketa si tuota zo mo. Jisu Khrista Calvary geinu chütsikeshü, uko finished work of Jesus, morei cross sidi puya. Jisu Khrista geinu Ukepenuopfü puo mharhüu chütsikeshü sü mü kemetipie, Ukepenuopfü mhodzü nu, kehou mhodzü nu, zhapu chükeshü. Khrista a kephouma la sia di rheilashietakecü, puo se mu puo rheilashietakecü sü mü kemetikeshü. Jisu mhatho puo themia kephouma kelakelie sü pele tuotakecü, sü pele di lhoutatuokecü mü kemetikeshü. Mu a supuo peleya shi, a sü si batekecü mü kemetikeshü, se di zhapu chükeshü. A Jisu pelete, mu a Jisu Calvary geinu a la sia di rheilashiekelie, a sü pele, mu a sü sitekecü sü mü kemetikeshü, se di u ketsokeshü teiki u a sü site, morei a peletekecü, uko se di phrakeshü die, tsa seu. No thie yawi nu Khrista kehou suo di kekhayakecü pete nu kreilie di kelhou kesa se Jisu siedzi chüta zotuo mo. Uko u a chülietuo kecü die sü se di phrashüya. Die hau we die kerei nie uko kepele medze nie. Cha seu liro uko pelekelieu se di lhouketuo, u die phrakeshü die cha seu liro. Jisu siedzi nu kiekelie sü u die phrakeshü. Ukepenuopfü mhodzü nu, Ukepenuopfü nuonuo chüketa, puo bu krü chüketa, puo die ze nu lhoutatuo kecü, puo zho puo rüli puo chatha nu lhoutatuo kecü. Mu hau liro thiethie kelhou nu, uko teisonhie lhouyakezha. Kelhouzho-u, Ukepenuopfü bu kekhatatuo kecü, uko u die phrakeshü die puo. Kehou ze di kenourhekecü, kehou kepethadieko, kehou chathako nu tuotuo kecü. Kehou ze kepetsuta lho kecü, kehou rivo nu tuotuo kecü, u die phrakeshü die puo. Ukepenuopfü chathau nu, kehou rivo, kehou chathau sü Ukepenuopfü kemesa zhou nu, puo holiness, mu puo righteousness, puo zhou nu lhoutuo kecü, uko u die phrakeshü vie puo. Die kecüyo puo derei mha kekra hau nu ba. Khristamia kelhouzho rüliu pete nu, Ukepenuopfü die zeu nu batuo kecü, se di die kecüyo puo nunu phrakeshü vie puo. Thakie kro puo mehoshü liro, u ca u krie nu, u zho u rüli nu, u kelhouzho nu, morei uko ciemelie kepu meyakecü kemhie di thie lesbian, gay, Khrista kehou zhou ze ketherüketa, u lhe kreiketa, süko kelhouzho nu tuota lhokecü, derei Ukepenuopfü zhou nu tuotuo kecü, morei corruption, ketidzü dishonesty, mesa kemo impurity, pie rüchükecü immorality, mharügukecü, mia dukhrikecü, morei mha kehoupuorei Khristamia zhou ze kekhekemo, Khristamia zhou ze kekhekemo, süko nunu a mesalietuo, mu kehou puotou mo di puyakecü süko nunu rüreilie di kelhou keviu nu lhoutuotuo kecü u die phrakeshü. Ca se tsu, ca dieu. No Khrista kehou khrie mu rhu di kehou mhathoko chü zotuo nyü. Jisu peleliete, puo kehou nu tsüphrü chüliete, mu tsie kehou gei u zha puo bakecü sü u ki ketsokecü, we rei u a chülietuo di phrakeshü. Kehou gei, Khrista kehou, Khrista mo gei, u zha nyi phrekecü. Ketho die nu kehoupuorei puo zha nyikecü uko süko sü kepuya. Mu Khrista mo nu mia pete rei Ukepenuopfü zhapu chüliekevi u zha puo ba phrekecü. Mu sü chüshü morokesuo sü responsibility-u uko gei ba phrekecü, uko dzülu pfükelie, Ukepenuopfü pelekelie, puo kehou nu vorkelie hau uko gei ba. Kehou we Jisu Khrista geinu themo puo chü ba. Khristae puo chü, mu we chükeshü, kepelemia mia puo puo kecü chükeshü sü we kepele kekreiu la chüshükecü. Huoniehuo dzevi la nu chü bakecü. Mu sükemhie di Khrista bu kehou, Khristae kehou tsükecü kemhie di Ukepenuopfü uko pete tsü. Mu we chükeshü sü Khrista zayie la nu chü bakecü. Kepelemia puo puo kecü, zhapu chükeshü, mhatho mhachü kekrei kekreikecü nu zhapu chükeshü sü we, Ukepenuopfü zhapu chülie bakecü, kepele mo chü kethepfulie bakecü, kehou khrükemetilie bakecü. Thakie puo silie kerütho zo uko cie kehou ki chü ba. Hau nu Ukepenuopfü zhapu chüliekevi u zha ba phrekecü. Morei uko cie sales day puo batuo di uko mhatho mhachüko rhü ba. Morei puotei kekra nu khriesarüko cie melieko kiepie mhatho mhachüko chüyakecü. Rükrükecü mhatho chüshü morosuokecü tei nyi teyakezha. Morei kemhie di thepfumia krotholie vi, thenumia krotholie vi, nhicunuoko lie vi, puotei puotei nu, u thetse nu, tuoshü morosuoteyakezha. Mhatho kerükrü chüshü morosuoteyakezha, haikecü uko gei ba phre. Hakoe uko a rei chülietuo, a rei kehou Khrista mo rüguolieketuo nu, a die phrakeshü, n die phrakeshü. Mu süla nu uko Ukepenuopfü zhapu la nu, Ukepenuopfü zayieu la nu, uko bu mha hau chüya. Ukepenuopfü die zeu nu balietuo kecü. Khrista kehou rükhe rüguo khriekecü, kepelemia huoniehuo chü kethepfu chathakecü sünu keze di zhapu chü balietuo kecü, uko die phrashüya. We kehou la nu chükeshü sü uthuo u la rei chü ba zo. Kekreiu dzevi la chükeshü, uthuo dzevi la chükeba zo. Khrista mo la chükeshü sü we mia puopuo kecü puo theza sü, ruopfü nu morei thie kelhou thie thau nu zo shierei puo theza ngulie ba. Mu hakemhie di uko hako la nu mission mhatho rei chüya. Mission mhatho nu khakeshü, tuokeshü, chakeshü, u zha kekrei kekrei di mission mhatho hako chüya. Morei uko kehou Compassion Ministry idi uko se di morokesuo nu huoniehuo khruohi, huoniehuo tsopfhü va phikecü uko mhatho hako chüya. Mu hakemhie di kepelemiako pete Khrista mo nu keze, u zha nyi phre di kepekrokecü. Miapuorei, miapuorei merü rüdie bata mo di, u zhau nu chüphre shüliekevi bakecü uko kelhou nu ngulie vi. Tsa pengou. No n kishükiya nu rei Khrista mu puo kehou die ze zotuo nyü. Hau liro kiyakemomia la pu pekreikeshü holy marriage, kemesa kishükiyau nu, kehou zhou nunu Ukepenuopfü zhapu chüshütuo kecü. Thenumiapfü puo mu thepfumia puo rübei kehou zhou nu liro kishükiya sünu leryakecü uko ketholeshü nu silie. Mu hau tsemetha u se kemesa bakecü purity dzeu rei pu ba. U se kemesa ba di Ukepenuopfü zhou nunu kishükiya chükelie. Ukepenuopfüe Jisu Khrista puo nuou pukeshü, kehou bu mesa ba di khunhie puo la vor kehou zelieketuo dze pukeshü kemhie di, kepelemiako sü mesa ba di kishükiya sünu lerkecü purity dze pu. Mu hanu uthuo u neiu nyü chü di kishükiya chüta mokecü. Keselie mu u kru chü di, u krü ketso mo kehou sanyü mo di, uthuo u neiu nyü chüta lhokecü u die phrakeshü. Mu ha la nu themia huo, uthuo u neiu nyü chü di sita liro, kehoue süko za huowaya, süko za chüwaya. U za bu puotei kro puo kehou khe bata di, u nou rüdi lalie, u phrakeshü süko sü rükra lalie, u nou mezhie di Ukepenuopfü ki u kejo cha kehou pfhü la vorkelie ze nu u ze laya. Hau we Ukepenuopfü kemiatho zho-u rhiu nunu chü di huoniehuo rüguo di Ukepenuopfü zhapu chüyakezha vie. Hala nu kisükiya nu lerketuo nu bakecümia. Mu ler moluokecükoe kecha chü di Ukepenuopfü ki themia u kelhou la, u dzie se puotoumia la keze kecha chü ba di hau nu vorkecü Ukepenuopfü puo medo. Soru. No n kimia, morei n nupfu, n rheichie khawa lho zonyü, mu khrie rhu vo tsolie zotuo nyü. Kiyalieketamia dzülu kepfü nu vorkecüko ki ketsoyakecü die. Kisükiya nu lerketamiako chü kethepfukecü, u kisükiyau nu sü kehou zho-u nunu chü mote puocau tse metha. Kekreilamonyü dzülu kepfü mhodzütakecü la. Kikemhiekecü rhei puo nu si, derei kehou zho-u nunu chülie mote, hau category-u nu liro. Süla kehou zho-u khapie sü mü kemetikeshü. Khrista kepele nu vorkelie teiki no, Ketholeshü nu pukeshü kemhie di, n kisükiya nu dietho mu mesa di volietuo mokecü se di sü mü kemetikeshü. Mu hala nu u kisükiya kekrüwata u za chazou pata lila vorkecü teiki sü hakoha se di u ketso di, u bu u chü kesa, u kese u dojü u pepilie di lerkecü vie. Mu mha hako mehoshü liro dzülu kepfü uko Jisu Khrista pelelie di dzülu pfü di keze kehou nu, themou nu keze tsüphrü chüyakezha hau mha kelalie di piewakecü vie mo zo. Le pesü seshü morosuokecü vie. Kekreilamonyü hau Ukepenuopfü mu we keze di mha pepikecü. Mu kijü mhodzü nu sü zhapu chükecü. Hau puo theja rei ba, derei hau nu lhoulie mota liro, hau thuo u pejo lakecü, u dieu thuo u pejo lakecü. Dzülu pfükecü teiki keze di tsüphrü chükelie sü nu balie moketa teiki theza puo chüwa, sidi ze lakecü, sü we kehou we sü pejokecü mo. Ukepenuopfü sü pejokecü ki rei, u dieko thuo u pejokecü. Mu u dieko thuo, we phrakeshü nu balie moketa la nu, sü kheki sü chü di, we sü kehou nunu pateyakezha. Mu hakemhie di we phrapie zhükecü hako thuo u ketso latuo. We phrapie zhükecü hako thuo u charge chü laya. Mu we rei chülietuo di phrakeshü hau nu, Ukepenuopfü uko bu chüliekevi kekuo khapie uko tsüshüya. Mu thie uko keze di kehou puo nu keze tsüphrü chükecü, kepelemia chükecü, uko rei pete, Jisu Khrista seu nunu, uko rei uko kephoumau pesiewate. Pesiewakecü rübei zo monyü khruohiwate. Di sidi Jisu ze di rheila shierliete. Uko pete bu kelhou kevi, kuokelie kelhou, se di lhouliekevi Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu cha khrükesepie uko tsüshüwate. Niepuu bu japie uko tsü di, keze di, Ukepenuopfü kehou nu puo vorkemochie, puo zhapu chü pezha pecha volie thienyü Niepuu pezie. Pastor pezie we. Tsie uko pete keze thekha tsali khu 144 kelilietuo, tsali khu 144 puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Hie teitso chü Jisu sie pie tuo zo, hie kelakelieu sie medziya. Jisu kelhou mhie hie lhou nyü pie tuo zo, hieko hie nei tekeli situoya. Jisu siedzekecü mha kezhatho puo ba zo, Jisu ze tuo ro kezie nu tuoya. Jisu siedzekecü mha kezhatho puo ba zo, mha kevitho puo. Chala nunu mha puo u Thie Jisu la cha va jowaya mo, hie puo kekuo pele di lhoutuoya zo, hieko hie nei di kezie situoya. Jisu siedzekecü mha kezhatho puo ba zo, Jisu ze tuo ro kezie nu tuoya. Jisu siedzekecü mha kezhatho puo ba zo, mha kevitho puo. Jisu hie bu vo nu kecü ra voya, hie Jisu siemedzi hie nei piya. Hieko teigei Jisu zie ngukecü ki, puo ze hie nei di teigei lhoutatuo. Jisu siedzekecü mha kezhatho puo ba zo, Jisu ze tuo ro kezie nu tuoya. Jisu siedzekecü mha kezhatho puo ba zo, mha kevitho puo. Ki ketsokeshü, Enoli Zhavizonuo Belho mu Eli Mezhülhoutuo Solo. Tsiedo zapuotei hau nu, nie mese nu zapu chükeshü pete pezie. Tsüko geinu Niepuu bu zayie chülie, mu siro uko rei pete theja ngulie kecü pelewe. Tsie keze di thekha kecha chülietuo, kecha kechü ki, tsiedo Niepuu die u rüchükelieko rükra kesa lashü, u tsopfü huo se Niepuu ki vor liro süko se Niepuu ze kerüchülie, kehouchie hau khriekelie la kethezie pie Niepuu tsüshü, idi thela nu die kepu bu, uko pete la chashü di kehou bu tsikelie chülietuo, keze kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova n pezie mu n za tshewe, n za bu nu zapu zayie chükelie chücie. No teiso bavüdo puo ma kere hau pie hieko tsü di hieko bu nu se theja ngulie, theja pie hieko vie chükelieko la kethezie pie n tsüshü. A Niepuu mia ki thede tsiedo n pfhü vor shi no süko gei cha keshü pelewe. Kethezie pie n tsüyawe Niepuu, hie tsiedo n pfhü vorkecü hieko bu nu, a Niepuu, n ze di puo chükelie tsau rei si pesu lalie, hie bu nu, a Niepuu, rükra kesa lakelie la kethezie pie n tsüshü. No hie ngumezhieshü di n nuo Jisu Khrista pie hieko tsü, hieko kephoumako va pie hieko tsü, hieko bu nu süko, a Niepuu, se sa mo di lhoulieketuo no theja pie hieko tsükeshü peziewe, tsiedo hieko se. Jihova bu japie n tsülie, mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chayawe. Amen.